Саха суруйааччыта Суорун Омоллоон аһаҕас халлаан анныгар оҥорон хаалларбыт үс түмэлиттэн биирдэстэрэ Таатта литературнай художественнай музей саас аайы дьон-сэргэ сынньанарыгар муус паарканы үлэлэтэр. Сөбүлээн сылдьар сирэ дойдута быйылгы үлэтин Россияҕа культурнай нэһилиэстибэ Саха сиригэр ийэ сылыгар аныыр. Хадаайы муус паарка дьоҕус үбүлүөйдээх бэлиэ күнүгэр ыалдьыттарыгар дьоһун бэлэҕи бэлэмниир. Уран тарбахтаах түмэл доҕотторо Иннокентийдаах Туйаан төрдүс сылын оҕо аймахха сынньанар сири оҥороллор. Кинилэргэ музей суоппара Петр үлэтин быыһыгар күүс-көмө буолар. Уолаттар номнуо икки сыыры бэлэм гыммыттар, биирэ биэһин метр уһуннаах эргийэн түһэр гына толкуйдаммыт. Уонна бу чашалар, муус чашалар хаалла сылдьаллар. Биирэ сүрэх быһыылаах буолуохтаах. Атын бу үлэлээх, кыһыыта наһаа үлэлээх бастакыта туга. А так оҕолор хаамы сөбүлүүллэр, киирэн бараннар дьонно төптөрү таххыбаккалар чанамаатылар сөбүлүүллэр. Инэн каток баар буолуохтаах дальше. Манан биир кыракый оҕолорго сыыр баар буолуохтаах. Ити өттүнэн анараа өттү бураннар буран диэхтаах. Сыллата Таатта түмэлэ сонун бырайыагынан сөхтөрөр. Быйыл муус оҥоһуктар сүрэҕи-быары сылаастык сылаанньытар ураты аналлаахтарын, хатыласпат кэрэлэрин улахан маастардар биһирэтэ көрдөрүөхтэрэ. Инньэ үбүлүөйдээх сылбытынан Хахабыт сиригэр ийэ ыла биллэриллибитинэн муус оҥоһуктарбытыгар быйыл республиканскай тэрээһин тэрийэр былааннаан олоробут. Ол курдук Хахабыт сирин араас муннуктартан бу тарбахтара талааннаах дьоммут кэлэн муус оҥоһуктары өссө кырыһыбай гына оҥорон дьэргэтэн таһарыахтаахтар. Ийэ сылыгар аналлаах буолан, ийэ баар буолан диэн темалаан, ийэҕэ махтал диэн дьоннук темаларынан оҥоруохтаахтар. Бу курдук Хадаайы ытык сирэ дьэрэкээн оҥоһуктарынан киэркэйэн улуус олохтоохторун уонна ыалдьыттарын сандал сааһы көй салгыҥҥа көрсөргө, муус пааркаҕа дуоһуйа сынньанарга ыҥырар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.